करके सेवन की पेपर को नितुम करके Bitung atum alang litum karbilo Charlie Asong apan condemn ni karbilo Charlie Asong apan boycott ni ku anchot kalisi karbilo Charlie Asong apan Karbi Students Association for them Kar Kidnappers Association ku jai kathar la so comment tipi la bangke karbilo Charlie Asong atum kroi thake alang ke nut karbilo Charlie Asong claim veka bang ku si alang silong ke dohut alang ke president claim long lu alang lason alang kacethan alam do sedai nut alang lason KSA claim bang anchot claim bari bang anchot kali alang KSA claim ahut alang kacetrong set pulude alang karbilo Charlie Asong apan alang boycott ni condemn ni anchot kali kidnappers bukipu abangke lake karbilo Charlie Asong du kroi thake lapen karbi arada thainong karbi arada thainong lapen karbilo Charlie Asong apan jai kathar dia chang vek ni busi nitum karbilo Charlie Asong pen hangpong pini nitum karbilo Charlie Asong dak karbi longria farman karbi khe farman karbi pindeng sumpor farman dak kaching tho nei asaya long an sidame karbi khe atum aphan kirai konji aphan karbilo Charlie Asong tum ajab thik pen sido karbi lo Charlie Asong mang ke thek bana karbi khe kisung bang ke pachok dia phan karbilo Charlie Asong mang ka thek sida pini la so asong phan jai kathar thang bak be tumi dik ke seng PHLC la so asong mesi jai kathar bangke karbilo Charlie Asong man kapin rem karbilo Charlie Asong man boycott nangi laso kaneng jia bangke lake karbi jai kathar chen break nangi busi nitum karbilo Charlie Asong pe nahi pe nitum kalau tu kan kidnappers mesti nak pula so pun atu pilot mam pini laso dia no seni tum pu intung lo karbilo Charlie Asong aphan karbi patim kidnappers karbilo Charlie Asong phale lai kipu gali sita karbi khai pansi lage kipu lo bangke lagi nitum karbilo Charlie Asong pe hin pe nitum pulo laso kipu tha apu tha bangke nitum jai kathar pan saming tum pin rempolo pen ke bang jani sitame nitum solang do karbi pan chuningria bangke karbilo Charlie Asong aphan anutina karbi sitame karbi anglong arad an sitame karbilo Charlie Asong arjap hip pen sidoni pen la karbi khai aphan khai bok ke pachar wo je aphan lai ke than thap abang ko aphan ke bang thek nei busi nitum karbilo Charlie Asong hin pe nitum chuningri do nitum lo pini nitum non ta ne nitum karbilo Charlie Asong hin pen handbrake la pen longria kaching thor along nitum kaike dar jab thiji nitum dang along tin asi tin nitum kaching thor aphan ke kham khe along bage laso munir aphan bang taxi nitum lalang to ai against ke nitum jab thiji dak nitum BJP alam ave congress alam ave dak nitum madua party sitame dak karbilo lo Charlie Asong khanong si lang kham khe don lo pulote nitum la so dim bang nitum kache song tonte pen kache song bang nitum jab thiji busi nitum nang tu तो पिनी नांगली तुम दा चिनी लो कतो वे कल बेंगलों आरा दा पिनी जाय का थाला ने पिनी की कायनांग को बांगे किदम तांगा पड़ा हो आलांगली कैसे के फान के कितने पर स्टूडेंट एसोसिएशन को बांगे ने तुम आलांगली फान कंडेम लो आलांगली गुना आरोन में से आलांगली कितने पर बुकी पुलो कैसे के लगे कालबी के कालबी apa sih alangli kalbi amen ka paprai bhan ka boli apa sih nili tum pini ke alangli me phi apa ame phi me kai nang ko kasi nangli ko matlo jai ka tha nangli ko matlo jai ka tha kalbi amen ki ladi bhan ka boli ba nili tum nang pini apa rahu obe ki mi non peace and development unity along nili tum isi vet ka jingrum ja polu nangli nang ki thak dun dia bang jai ka tha ko matlo nangli kalbi arada bhan dia to hangetik nelitum kese song atum nelitum ka chisong bomi busi nangli phan nelitum pinipen barning nang bilo nangli jai ka tha nangli kalbi arada phan nangli dia to hangetik nelitum kese song ben nangli phan nang chisong ni athe ke lage kidnapper kali kalbi pu kalbi student association lage nangli nelile kiya kali 1959 ben nam hangi theka so lasi nangli abangka la so kalbi amen ki ladi phan ka boli nelitum song doan nelitum kroi kre nangli dia cho hang vek nei busi nelitum fini dak nelitum nangli me phi me ki kai lung ben tuning ri lo
Jack